Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb tab tom yuav noj tshoob no ces kuv tuaj txug ntawm no ces kuv ho tus kwv no nws ho tham peb lus saib li cas na. Hnub no ces tab tom ho muaj kab mob tab sis peb ho muaj ib lub thauv no hab ces peb tuaj txug nej ces tuaj los peb ho muab coj lus txuam tes txuam taw rau no ces koj tham peb lus kwv. Nyob zoo cov kwv tij sawv daws na yog, hnub no tus kwv ho noj nws rooj tshoob rooj kug na, nws tus ntxhais ua neej rau puab lawm. Peb tus tswv ib pluag mov noj, peb ua raws yam lub teb lub chaw na hos, peb muaj lub tshuaj no coj lus txuam tes taw hab coj lus npam vem rau peb sawv daws tav kab mob sawv daws na hos, kwv tij neej tsa sawv daws na hos. No yog tsoom viv nkag rau tsev na, kuv mus qha cov tej txuj qhov tej seb. No na tso noog rau tus kwv no ho noog seb, chim no tseem tab tom tog qhua tuaj yuav ib yam lub kaus hab pw lub kawm ces nyob ntawm no peb Hmoob peb los txeem yoom txuj kev cai qub ces ho noog nws saib nws pav pem saib cas, koj khib tham. Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na hos, yog kws peb tseem coj txuj kev cai qub, peb lub kaus nyob lub nuav, lub kaus nuav ho lub kawm nyob nuav na, peb tseem tos cov qhua seb puab tsis tau tuaj na, yog puab tuaj ces peb li mam tsoom ua kev cai mus rau yav tom qab rau mej sawv daws tau saib os. Nyob zoo na, yuav txug lub tsab 30 lawm los Hmoob noj tsab 30 hab ua noj tshoob na, chim no ces tab tom ua noj tshoob lom zem na, es hnub no tag kis sawv ntxuv xwb es tsis tau muaj Hmoob tuaj es kuv tsuas ib qho sawv daws. Ntawm no ces hauv lub tsev. Kuv muab tsuas ib qho tso peb sawv daws saib. Tus cum nyas yog tus no na, los saib. Peb tsoom viv noj ntawm no na, peb nyob tshuav tus peb kuv koog no. Thoải mái. Làm gì có dịch thế này. Nuav koj. Tau paub li lauj.